Kalau batang tubuah bakipeh paluah ka dado, bakaja darah ka muko, apolah sabab dek baitu? Ariak kapado badan diri ambo, Angku Sutan Mangkuto. Ibaraik biduak kaciak nan jolong sudah, kalangkapan balulai cukuik, balayia di tapi-tapi, nan ka tangah takuik dek galombang, ka pulau ngari dek buayo. Raso baguncang bumi jo langik, barombak lauik sailang, bakumpua karang ka tapi, kok karam ambo satantang itu. Akan tatapi, sasudah ditimbang makna kato, disilau makna ragi, nyatolah nan kato wajik dijawab, pidato wajik dibaleh. Iyolah. Abanyo di nan kini, pihak di badan diri ambo, iyolah ibaraik urang balayang-layang, Angku Mangkuto Sati. Baa garan urang balayang-layang? Dikarang tonggak jo bingkai, dirakek jo karateh putiah, dibari baikua bakipeh-kipeh, dirantang banang jo taraju, dilapeh sadang bak kini. Dilapeh sadang bak kini, etan ka angin nan basiru. Satibonyo di etan sadang bapunta-punta jo angin.